Ассаламу алейкум, туғандар, сіздермен базар қалар, туғандар, бүгін сіздерге 1 январ 2023 жылдың 1-ші күнінің рубль қоспаларын көрсетіп береміз, туғандар. Бүгін әскерсенде, көп банктар іштеген-іштегендерін қалып көрсетіп береміз, туғандар. Бәрекен, сіздер осы видеоға лайк басып, базар айтыры, болса айтыры, көп видеоның астына 3000 лайк баса кетіңіздер. Финкабанк, 1.18 туғандар. Мына бұл жағына көтеріліп дейді, Россияда көтеріліп та бастады, Россияның банкында. Компанияда болса 1.18 туғандар. Каналға қатыла кеттіңіздер, подписация кнопкасын езіп, и лайк кнопкасын да баса қойыңыздар. Мына бұл жағына көтеріледі, бұйырса. Көтерілгенде тартып көрсетеміз. Ой пікір жазып, қайсыл жерден тартамыз, жаза кетіңіздер. Барыңыздарға чоң рахмат.